Sam 119. Toupa dan. Aleph. Lampi a mi hoih kimten nuam a sa uhi. Toupa dan zuiten, a thu theihsakte zuiten nuam a sa uhi. Lungtang tengteng a amah a zongten, ahi, amau diktatlouhna a hih kei ua, a lampite ah a pai zel uhi. Nang na thuzawhna thute phatuam ngai tak a zui dingin thu na hon pia hi. Aw, na dan thusehte zui dingin ka omdante hihkipin om leh aw. Huai hun chiangin ka zahlak kei dinga, na thupiakte khawk ka sak hun chiangin lungtang dikpu in kipahthu ka hon hilh ding hi. Na vaihawmna dikte ka zil hun chiangin na dan thuseh ka zui dinga, aw hon paisan den ken. Toupa dan zuihna. Bet. Valnou in bangchiin ahia a omdan a hihsiangthou ding? Na thu bang zela a omdan venghoih in. Ka lungtang tengtengin ka hon zonga, aw na thupiakte ka paisan zaw phal mahmah ken. Na tunga thil ka hihkhelh louhna dingin na thu tuh ka lungtang ah ka kem hi. Toupa aw, nang nuam na sa hi. Na dan thusehte hon zilsakin. Na kama na vaihawm pawt tengteng ka mukin ka theisak ta hi. Na thu theihsak lam ah nuam ka sa a, hauhsaknate teng ah nuam ka sak bangin. Na thuzawhna thute ka ngaihtuah dinga, na lampite ka limsak behlap ding hi. Na dan thuseh tungte ah ka kipak dinga, na thu ka mangngilh kei ding hi. Toupa dana kipahna. Gimel. Ka hin theihna dingin na sikha tungah hoihtakin hihin, huchiin na thu ka zui ding hi. Na dan thu akipan thil lamdang ka muh theihna dingin ka mitte vaksakin. Leiah mikhual ka hi a, na thupiakte ka lak ah im ken. Ka hinna kitam gawp in a om a, chiklai peuhin na vaihawmna a ngai hi. Mi kisathei hamsiat a omte na taihilh a, na thupiakte vakmangsante gensiatna leh muhsitna ka kiang akipan la mangin. Na thu theihsakte ka zui hi. Miliante leng a tu ua, hon kalh ua, himahleh na sikhain na dan thusehte a ngaihtuah zaw hi. Na thu theihsakte ka kipahna ahi a, thupha hon hilhte ahi uh. Toupa dan zuih tup tintenna. Delat. Ka hinna leivui ah belh bikbek a, na thu bang zelin hon hihhalh in. Ka omdante ka hon theisak a, nang na hon dawng a, na dan thusehte hon sinsakin. Na thuzawhna lam hon theisiamsakin, huchiin na thil lamdang hih thute ka ngaihtuah ding hi. Ka hinna lungkham ziakin a tuimang nak a, na thu bang zelin hon hihhatin. Omdan diklou ka kiang akipan la suan inla, hehpihin na dan hon pia in. Omdan muanhuai ka tel a, na vaihawmna ka ma ah ka omsak hi. Na thu theihsakte ah ka bel tinten a, Toupa aw, hon zahlaksak ken. Na thupiak lam ah ka tai dinga, ka lungtang na hihlet hun chiangin. Theihsiamna dia thumna. He. Toupa aw, na dan thuseh lampi hon ensakin, huchiin a tawp phain ka tawn ding hi. Theihsiamna hon pia in, huchiin na dan ka khem hoih ding hi. Ahi, ka lungtang tengtengin ka zui ding hi. Na thupiak lampi ah hon paisakin, huaiah ka kipak ngal a, na thu theihsak lampi ah ka lungtang kiheisakin, huaihamna lam ah hilouin. Thil bangmah lou phet enlou dingin ka mit kaihei inla, na lampite ah hon hihhalh in. Na thu na sikha kiangah hihkipin, huai nangmah launa ahi. Kei adia gensiatna ka kihtak la mangin, na vaihawmte lah a hoih ngala. Ngaiin, na thuzawhna thute theih ka ut gige a, na diktatna ziakin hon hihhalh in. Toupa dan muanna. Vau. Toupa aw, na zahngaihnate ka kiangah hong pai hen, na hotdamna ngei na thu bang zelin. Huchiin hon gensete dawnna ding ka nei ding a, na thu lah ka muang ngal a. Huan thutak thu ka kam akipan la khe vek kenla, na vaihawmnate ka lamen gige ngal a. Huchiin na dan ka zui gige ding a, tangtawn tangtawnin. Huan noplenna ah ka vak ding a, na thu zoh thute ka zong hi. Na thu theihsak thute kumpipate ma ah ka gen ding a, ka zum kei ding hi. Huan ka it na thupiak ah ka kipak ding hi. Na thupiak ka it lamte ah ka khutte ka zak ding a, na dan thusehte ka ngaihtuah ding hi. Toupa dana kingakna. Zayin. Na sikha kianga thuchiam thei gigein nang na hon lametsak ziakin, huai ka gimthuakna ah leng ka khamuanna ahi. Na thuin lah a hon hihhalh ta ngal a, kisatheiten nakpitakin hon nuihsan ua, himahleh na dan ka pai hoisan kei hi. Toupa aw, nidang laia na vaihawmte ka thei gige a, ka kikhamuan zel hi. Lunghihlouhna in nakpitakin hon buakkhum ta a, migilou salou na dan paisante ziakin. Ka khualzinna in ah na dan thusehte ka la ahi gige di, ka khualzinna in ah na dan thusehte ka la ahi gige hi. Toupa aw, zan chiangin na min ka thei gige hi, na dan leng ka zui gige hi. Huai ka nei a, na thu zohna thute ka vom hoih ziakin. Toupa dana kupumpiakna. Khet. Toupa ka tantuan ahi a, na thu ka zui ding chih ka gen khin ta hi. Ka lungtang tengtengin na deihsakna ka ngen a, na thu bang zelin hon hehpihin. Ka omdante ka ngaihtuah a, na thu theihsak lam ah ka kalsuan hi. Ka kintat a, na thupiakte zui dingin ka zekai kei hi. Migilou salou khauhualin hon gaklom gige a, himahleh na dan ka mangngilh kei hi. Zan kimin kipahthu gen dingin ka thou ding a, na vaihawm diktatte ziakin. Nangmah lau leh na thu zohna thu zuite lawm ka hi. Toupa aw, leitung na zahngaihna in a dim ahi, na dan thusehte hon sinsakin. Toupa dan manphatna. Tet. Toupa aw, na thu bangin na sikha na hih hoih zel hi. Ngaihtuah siamna leh theihna hon sinsakin. Na thupiakte ka gingta hi. Hih haksat a ka om main ka vak mang a, tun zaw na thu ka zui ta hi. Nang na hoih a, thil hoih leng na hih a, na dan thusehte hon sinsakin. Kisatheiten ka tungah zuau a phuak tawm ua, ka lungtang tengtengin na thu zohna thute ka vom hoih ding hi. A lungtang uh sungthau bangin a thau a, kei bel na dan tungah ka kipak gige hi. Na dan thusehte ka zil theihna dinga hih haksat a ka om a hoih hi. Dangka eng leh dangka sang tampi sangin na kam a dan pawt kei a dingin a hoih zaw hi. Toupa dan a vaihawm dik. Jot. Na khut in hon siam in, na khut in hon siam in hon sek hi. Na thupiakte ka sin theihna dingin theihsiamna hon pia in. Nangmah lauten a hon mu ding ua, a kipak ding uh, na thu ka lamet ziakin. Toupa aw, na vaihawmte a dik chih leh nang ginom takin ahi na hon hihgim chih ka thei hi. Na sikha kianga na thuchiam bang zelin hehpihin, na zahngaihna ka khamuanna hisakin. Ka hin theihna dingin na zahngaihnate ka kiangah hong pai hen, na dan ka kipahna ahi. Kisathei zahlak in om uhen, dikloupi in hon hihniam ta ua, himahleh na thuzohna thute ka ngaihtuah ding hi. Nang hon lauten kei lam hong nga uhen, na thu theihsakte a thei ding uhi. Ka zahlak louhna dingin ka lungtang na dan thusehte ah hoihkim in om hen. Hotkhiakna dia thumna. Ka hinna na hotdamna ngaiin a bah a, himahleh na thu ka lamen gige hi. Na thu etna in ka mit a vai khinta a, nang chik chiangin a hon khamuan ding a na hi, nang chik chiang a hon khamuan ding na hia ka chi, ka chi a. Meikhu uk savun thawl bang ka na hita ngal a, himahleh na dan thusehte ka mangngilh kei hi. Na sikha kum chiang ding bangtan hi ding ahia? Hon simmohte tungah chik chiangin ahia vai na hawm ding? Mi kisathei na dan bang a omlouten ka kiakna dingin kokhukte a tou uhi. Na thupiak tengteng a ginom ahi. Na thupiak tengteng a ginom ahi. Amau diklou piin hon simmoh un, hon panpih in. Amau lei ah hon hihmang dekdek ua, himahleh na thuzohna thute lah ka kiheisan ngal kei hi. Na zahngaihna bang zelin hon hihhalh in, huchiin na kama thu theihsak ka zui ding hi. Toupa dana ginna. Lamed. Toupa aw, tangtawn a dingin na thu ah kiptakin a om, na thu, Toupa aw, tangtawn a dingin na thu vanah kiptakin a om hi. Na ginomna suan tengteng phain a om ding hi. Leitung na hihkip a a om gige hi. Huaite tuniin na vaihawmte bangin a om gige a, thil tengteng na sikhate ahi uhi. Na dan ka kipahna hi kei leh zaw ka gimthuakna a mangngilh ding hi ing a, na thuzohna thute chiklai peuhin leng ka mangngilh kei ding. Nang lah huaite in na hon hihhalh ta ngal a, nang a ka hi hon hondam in. Na thuzohna thute ka zong ngal a, mi gilou salouten hihmang tumin a hon ngak ua, himahleh na thu theihsakte ka ngaihtuah ding hi. Hoihkimna teng tawpna ka mu a, na thupiak a za ngei e. Toupa dan ngaihnatna. Mem. Aw, na dan deihin na tel ing e, nitum a ka ngaihtuah ahi. Na thupiakten hon doute sanga pil zawin hon bawl a, tangtawna ka kianga a om gige ziakin. Hon hilhte tengteng sangin a pilna ka nei zaw ahi. Na thu theihsakte ka ngaihtuah ahih nak ziakin, tekte sangin ka theisiam zaw a, ahi, na thuzohna thute ka vom hoih ziakin. Na thu ka zuih theihna dingin lampi gilou himhim ah ka khete kalsuan ka phal kei hi. Na vaihawmna apan ka pial kei, nang na hon hilh ziakin. Na thute ka kam adingin khum hi na tel e, ahi, ka kam adingin khuaizu sangin a khum zaw hi. Na thuzohna thute ziakin theihsiamna ka nei zel, huaiziakin omdan diklou peuhmah ka hua hi. Toupa dan akipan a vakna. Nan. Na thu ka khe adingin khawnvak ahi a, ka lampi adingin vak ahi. Na vaihawmna diktatte zui dingin ka kichiam a, ka hihkip lai hi. Nakpi taka hih haksatin ka om a, Toupa aw, na thu bang zelin hon hihhalh in. Toupa aw, hehpihin ka kam a ka deih thu phatna ana sang inla, na dante hon sinsak in. Ka hinna ka khut ah a om a, himahleh na dan ka mangngilh ngei kei hi. Mi gilou salouten ka awkna dingin thang a kam ua, himahleh na thuzohna thute ka vak mangsan kei hi. Na thu theihsakte tangtawn a gouluah dingin ka la a, ka lungtang hih nuam pen ahi. Na dan thusehte a tawp pha a zui dingin ka lungtang ka koih kip ta hi. Toupa dan a bitna. Samek. Bangmah lou ngaihtuahnate ka hua a, na dan ka deih ahi. Nang ka bukna mun leh ka phawn ahi a, na thu ka lamet ahi. Nou thil hoihlou hihte aw, hon paisan un, ka Pathian thilpiakte ka vom hoih theihna dingin. Ka hin theihna dingin na thu bang zelin hon en len nilouh inla, ka lamet tungah zahlakin hon omsak ken. Hon kai in, huchiin ka bit ding a, na dan thusehte khawk ka sa gige ding ahi. Na dan thusehte vak mangsan tengteng na musit a, a khemna uh lah a zuau ahi. Leia migilou salou tengteng eksia bangin na hihmang a, huaiziakin na thu theihsakte ka deih hi. Ka sa nangmah lauin a ling a, na vaihawmnate leng a lau hi. Toupa dana thumanna aiin vai ka hawm a, diktat takin ka hih hi. Hon nuaisiahte lakah hon nusia ken, na sikha tungtang thu ah hoihna ah bultum in. Kisatheiten hon nuaisiah kei uhen. Na hotdamna etna in ka mit a vai khinta a, na thu diktatte etna toh. Na zahngaihna bang zelin na sikha tungah hih inla, na dan thusehte hon hilh in. Na sikha ka hi a, theihsiamna hon pia in, na thu theihsakte ka theihna dingin. Toupa sep a hun ta, na dan bangmah louin a bawl ta uhi. Huaiziakin na thupiakte dangkaeng sangin ka deih a, ahi, dangkaeng siangthou sangin. Huaiziakin thil peuhmah thu a na thuzohna thu tengteng dikin ka thei a, omdan diklou peuhmah ka hua ahi. Toupa dan zuih lunggulhna pe. Na thu theihsakte a lamdang a, huaiziakin ka hinna in a zui hi. Na thu hilhchet in mite a hihvak a, mi mawlte a theisiamsak hi. Kamzapi in ka ka a, ka nak hawphawp hi. Na thupiakte ka lunggulh ziakin kei lam hong nga inla, hon hehpih in. Na min deihte na hehpih bangin ka khe kalsuan na thu ah hihkip inla, gitlouhnate ka tungah thu neisak ken. Mihing nuaisiahna pan hon humbit in, huchiin na thuzohna thute ka zui ding hi. Na mel in na sikha sunvak inla, na dan thusehte hon sinsak in. Na dan a zuihlouh ziakin lui a tui bangin ka mit ah ka khitui a luang khia hi. Toupa dan dikna. Tasdeh. Toupa aw, nang na dik a, na vaihawmte a dik hi. Na thu theihsakte a diktat leh ginom mahmah in thu na pia hi. Ka phatuam ngaihna in hon negai ta, hon doute na thu a mangngilh ziak un. Na thu siangthou mahmah ahi, huaiziakin na sikha in a deih hi. Mi neu leh mi muhsit ka hi a, himahleh na thu zohna thute ka mangngilh ngei kei hi. Na diktatna tangtawn diktatna ding ahi a, na dan leng thutak ahi. Mangbatna leh lunglauna in hon buakkhum ta a, himahleh na thupiakte ka kipahna ahi. Na thu theihsakte tangtawn adingin a dik hi. Theihsiamna hon pia in, huchiin ka hing gige ding hi. Hotkhiakna dia thumna. Kop. Ka lungtang tengteng in ka hon sam a, Toupa aw, hon dawng in. Na dan thusehte ka kem hoih ding hi. Ka hon sam hi, hon dawng in, huchiin na thu theihsakte ka zui ding a. Phalvak main ka thou a, huhna deihin ka kikou a, na thute ka lamen hi. Na thu ka ngaihtuah theihna dingin zanvente main ka mitte a hak uhi. Na zahngaihna bangin ka aw ngaikhia inla, Toupa aw, vaihawmnate bang zelin hon hihhal in. Ngaihtuah gilou deuh deihten a hon naih ua, amau zaw na dan gamlat a a om ahi uh. Toupa aw, nang zaw na nai a, na thupiak tengteng thutak ahi. Nidang laiin na thu theihsakte apanin huaite tangtawn adingin na hihkip chih ka thei ta hi. Panpih ngetna. Resh. Ka haksatna ngaihtuah inla, hon humbit in, na dan lah ka mangngilh ngei ngal kei a. Ka thu hon genpih inla, hon tan in, na thu bang zelin hon hihhal in. Hotdamna migilou saloute apan a gamla hi, na dan thusehte a zuih louh ziak un. Toupa aw, na zahngaihna a thupi hi, na vaihawmnate bang zelin hon hihhal in. Hon simmohte leh hon doute tampi ahi ua, himahleh na thu theihsakte na paikawisan kei hi. Lepchiah taka hihte ka en a, ka lungkim kei hi, na thu a zuih louh ziak un. Na thuzoh thute ka deihdan ngaihtuah inla, Toupa aw, na zahngaihna bangin hon hihhal in. Na thu a tung apanin a dik ahi, a dik a, na vaihawmna diktak tak chiteng tangtawnin a om nilouh hi. Toupa dana kipahna sin. Milianten a ziak omlouin hon simmoh ua, himahleh ka lungtangin na thute ahi a kihtak. Na thu ah nuam ka sa a, thil thupipi gallak a mu bangin. Zuau thu ka huain ka kih a, na dan bel ka deih ahi. Ni khatin sagih vei nang ka hon phat a, na vaihawm diktatte ziakin. Na dan deihten khamuanna thupitak a nei ua, pukna himhim a nei kei uhi. Toupa aw, na hotdamna ka lamen a, na thupiakte bangin ka hih zel hi. Ka hinna in thu theihsakte a zui gige a, ka deih mahmah hi. Na thuzohna thute leh na thu theihsakte ka zui zel a, ka omdan tengteng na ma ah a om hi. Panpihna dia thumna. Toupa aw, ka hon sapna, kon sap husa na ma ah hong nai hen, na thu bangbang in theihsiamna hon pia in. Hehpih ka ngetna na ma ah tung hen, na thu bangin hon humbit in. Na dan thusehte na hon sinsak chiangin, ka mukin nang phatna thu gen hen. Ka lei in nang thu a gen ding a, na thupiak tengteng diktatna ahih ziakin. Na khutin hon panpih in, na thuzoh thute ka tel ngal a. Toupa aw, na hotdamna ka lunggulh nak a, na dan ka kipahna ahi. Ka hinna hing hen, huchiin a hon phat ding hi. Na vaihawmnaten leng hon panpih hen. Belam mang bangin ka vak mang a, na sikha zongin na thupiakte lah ka mangngilh ngei ngal kei a.